kita. Ini supaya kita sehati, sehati, seutak. Kita diatur guru kita supaya jalan salawat. Jalan salawat. Lihat, maulud salawat, burdah salawat, qasidah salawat. Ini lorong kita. Ini lorong kita. Wiritan-wiritan yang dibaca semuaan ma'thur, warid dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa imma yang ada wasitah an, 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 wa imma musyafahah. Langsung. Waktu ijtima. Ini batin kita semua diperintah guru kita supaya memisrakan Nur Muhammad kepada seluruh alam semesta. In aradtal fauza wal falaha fid dunya wal ukhra, fal tashhadin nural Muhammadi sariyan fi ruhika wa jasadika wa fi sa'iril asya. Qala dzalik asyakhi alladzina yu'tauna al-qutbiyyah. In aradtal fauza wal falaha fid dunya wal ukhra, fal tashhadin nural Muhammadiyya sariyan fi ruhika wa jasadik wa fi sa'iril asya. Itu batin kita, ruhani kita adalah musyahadah nur. Jasmani kita adalah salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selain daripada nang wajib-wajib. Quran baca jua, tapi yang dibanyaki. Yang dibanyaki salawat. Sini burdah, salawat. Terserahlah. Kalau inya handak memperkuat ruhnya, banyak-banyak salawat. Misalnya dalail, malam dua hatam, siang dua hatam. Dalail. Terserah masing-masing, sebab kita ni waktu banyak kosong, banyak nang dibawa merote, dibawa beraba, melamun, dibawa berjalan-jalan. Coba isii, buka dalail. Merotet sajam, baca dalail sajam, berapa pahala? Ikam aja kan merasa-rasa. Sajam lah, mulai jam misalnya 1 sampai jam 2, mulai baca dalail, berapa pahalanya sajam? Daripada merotet, umur kita sudah sabaraha tahun, berapa dibuang-buang? Ngaran panyakit marotet ini, panyakit nang hubbul kalam. Sedangkan sudah disebutakan dalam Quran, "La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bi sadaqah aw ma'rufin aw islahin bainan nas." La khair. Hadis menyebutakan, "Kullu kalam ibni Adam alaihi la lahu." Kebanyakannya kata-kata kita ini mencilakaakan, membinasaakan kita. Kullu kalam ibni Adam alaihi, ala lil madarrah. Kebanyakan kata-kata kita ini memudaratakan ke kita jua. Omongan-omongan kita itu banyak memudaratakan ke kita jua. La lahu, bukan untuk manfaat lawan inya. Artinya nang manfaat itu sedikit saja. Nang banyak itu memudaratakan lawan kita. Dalam kitab disebutkan, apabila ikam marasa, idza wajadta wahnan fi badanik, wahnan fi badanik, wa hirmanan fi rizqik, wa qasawatan fi qalbik, fa'lam annaka qad takallamta bi kalimatin la ta'ni. Apabila badan ikam tu lemas, rezeki ikam itu kurang, hati ikam itu kada tapi mau menangis, karas, ujar kampung pangarasan, kada tapi mau dipadahi, kada tapi mau maasi, katahuilah, yakinkanlah bahwa engkau pernah berkata-kata dengan satu kalimat yang tidak berfaedah. Salasatun taksir qalba. Ada tiga perkara yang mematikan hati. Kan arti taksi itu asalnya napa? Taksi itu bahasa Arab, bukan taksi kota. Ada tiga perkara yang mengeraskan hati. Nah, arti keras itu mati. Orang mati itu kan karas. Tiga perkara yang mematikan hati. Hubbul kalam, suka ngomong, suka ngomong. Artinya hobinya itu ngomong. Kalau kita duduk sendirian lalu nggak ngomong, biasa. Yang istimewa, waktu kita di tengah orang banyak, kawa menahan omong, itu yang istimewa. Bandingan, kalau orang jauh dari api, enggak kagusangan, biasa. Tapi yang aneh, di dalam api dia enggak ikut gusang, itu yang istimewa. Ajsamuhum ma'al khalq wa qulubuhum ma'al haq. Ini yang disebut al-mu'minul qawi khairun minal mu'minil dhaif. Tentu aja pang makam itu kan melalui proses daripada ilmu, tapi yang lebih cepat untuk mendapat segala macam adalah kita mesti bersahabah lawan orang yang dapat itu. Kita kalau ingin dapat kupi, nggak usah kita batanam kupi, lambat. Tanam kupinya, siram, jaga, bulik-buliki, awasi. Ya kah? Panen, randam, jarang, kuyak, jamur, tutuk, serakai, hanyar proses lawas. Mun handak kita cepat dapat kupi, bakawal urang nang sudah bisi kupi, ibarinya. Sabab urang itu maamalakan Quran. Apa ujar Al-Quran? Wa idza hadaral qismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum min wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Bakawan aja, lah bakawal urang nang anu, kita kada ngalih lagi. Cuma kita ini, masya Allah, masih balum ada memikirkan yang penting itu bakawan. Kalau kitab di tangan kita, baamal kita salangonan, bakawal aja kemana urang tu, iringi, iringi aja. Nggak usah bisi Mercedes, bakawan aja dibuat sidin, iya dah. Itu kan misal, misal. Lalu umur kita ini naun sabaraha, pabila lalu bakawal. Tapi nang lawan rahmat Tuhan lah. Kita kada mau bakawal, urang dikirim Tuhan. Ujar Allah Ta'ala, kawaliakan nang kasian itu nyawa nang mangawalinya. Ini nang datang mangawali. Kita ni kada handak bakawan, ni Tuhan menyuruh kawal. Nah. Habib Zain itu urang Hadramaut. Hah? Ya kah? Allah Ta'ala maras lawan Haji Adu, Haji Abdurrahman. Disuruh Habib Zain mangawali Haji Abdurrahman. Di mana Abdurrahman, di situ Habib Zain. Kenapa? Memberkahi lawan Abdurrahman. Padahal Abdurrahman itu mengaji di Makkah paling-paling 2 tahun. Kada lawas, di dalam 2 tahun ja. Itu pun waktu haji jua. Artinya kada nang memukim lalu tak kada. Cuma haji bahari lawas. Di mana pokoknya berkat Habib Zain nah dikirim dari Habib mangawali. Mati Abdurrahman, Zaininya pulang dikawali Habib Zain. Mati Husin Qadri pulang. Mati Haji Ibad pulang. Haji Seman, Jani Gani. Ini semua untuk mau memberkahi kemarin. Berkahi kemarin. Habib Zain itu alim, dapat dua syarafain, dua kemuliaan. Syaraf dzatiyah, yaitu juz'un minal Mustafa badannya. Syaraf nang aradi, ilmu dan amal. Orang jaba kemuliaannya kalau dia alim. Kalau tidak alim, nggak dapat kemuliaan. Jaba. Tapi urang syarifah, urang habaib, biar tidak alim sudah mulia karena badannya itu yang mulia. Itu ngarannya syarafil asli. Oleh sebab itu, kepada orang yang dapat kemuliaan, baik kemuliaan zat, baik kemuliaan artinya apa? Aradi, diwajibkan Allah Taala, anisykur li. Bersyukurlah. Syukur itu hukumnya wajib. Apabila kada syukur, maka berdosa. Jadi siapa yang syukur, siapa yang tidak, masing-masing kita merasakannya. Itu masih. Salah dari mana? Orang kah salah, kita kah? Kalau kita syukur, tidak ada salahnya. Kecuali kurang syukur, di situ kesalahannya. Atau karena kita jua nang kada menyukuri, lalu dicabut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nikmat-nikmatnya itu. Kalau urang itu alim, habib lagi, atau syarifah lagi, masya Allah, top sudah. Itu ngarannya al-haiz syarafail ilmi wan nasab. Rasulullah, afala akunu abdan syakura. Hatta tawarramat qadamah. Bengkak batisnya karena sumbahyang sunat, ayatnya lawas berdirinya. Wah, kita sampai di mana? Hah? Syiban-syiban kita mithlu Zainal Abidin Ali, kam rakaat? 1000 rakaat tiap malam. Dari kecil sampai akhir umur. Kita di mana? Karena kita disuruh Nabi memandang urusan akhirat, pandang orang yang lebih dari kita, supaya kita jangan ujub dan sombong. Kalau urusan keduniaan, kita pandang orang yang lebih kurang dari kita. Kita punya sandal, orang punya kelum. Syukur urusan keduniaan, aku sandal, orang kelum. Lalu kita kawa menyayangi lawan orang itu. Inya sudah bisi kelum itu kan sakit hatinya, kita bisi sandal. Jadi si nang bisi sandal ni mahibur lawan nang sakit hati ini, nang bisi kelum ini. Dihibur aja, dihibur. Mun kawa ditukarakan pang sandal. Kan itu urusan keduniaan. Kalau urusan akhirat, pandang yang tinggi pada kita, supaya kita jangan sombong, ujub, jangan. Dan supaya kita mau mengaji lawan inya, mau belajar, mau bakawal lawan inya untuk minta berkatnya. Kalau urang nang tabalik, dunia memandang urang nang labih pada inya, berat banar dunia nitu. Kada kawa basadakah lagi, sabab inya marasa enggak, kada cukup, enggak, kada mayu. Urusan akhirat, lalu kada mangaji lagi, nang ada ini cukup aja lagi jar. Nah, iya nang kada mau lagi umpat bakumpul-kumpul, tak, inya marasa cukup sudah. Padahal Nabi menyuruh jangan kaitu, jangan kaitu, tabalik ngarannya. Akur aja kata, talaluan kada akur amun Quran hadis, Quran hadis, datang di mana kada akur gitu orang Quran hadis namanya, kenapa kada akur? Wajib akurnya nitu, ya kada? Wajib akurnya Quran hadis, hadis Quran. Urang nang kasap-kasap melihat nang gaib itu kenapa? Inya menyukuri, menyukuri roh. Kalau roh itu disyukuri, cepat tambus. Kadang-kadang umurnya anum aja sudah dibari makam itu. Kita nang tuha bangka balum lagi, karena kita kada menyukuri roh. Karena roh itu adalah latifatun, nuraniyatun, ruhaniyatun, darrakatun, darrakah, latifah, satu makhluk yang halus, kada kawa dibagi-bagi, yang terjadi daripada Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan sifatnya itu darrakah, tidak ada yang tidak diketahuinya, semua diketahuinya. Oleh sebab itu, apabila kita dibari Tuhan ruh kuat, kita jaga bersihnya, kada usah ka situ kamari mangaji. Napa aja bisa, napa aja tahu, napa aja sanggup. Sabab aslinya roh itu memang begitu, begitu memang. Nah, nang jadi kaya ini perubahan. Aslinya roh, alastu birabbikum, qalu bala. Tidak ada yang dipandang, hanya Allah. Tidak ada yang didengar, hanya Allah. Tidak ada yang dicinta, hanya Allah. Tidak ada yang diasi, hanya Allah. Tidak ada yang diturut, hanya Allah. Itu aslinya. Tidak ada yang ditunduki, hanya Allah. Itu aslinya. Tatkala roh itu masuk ke dalam jasad masing-masing, lalu terpikir, roh masuk mulai di ubun-ubun. Pak masuk di ubun-ubun. Roh tadi latifatun nuraniyatun barraqatun. Begitu Nur Muhammad masuk ke dalam otak dari ubun, maka otaknya itu berfungsi. Jika tidak Nur Muhammad masuk di otak, enggak ada fungsinya otak. Sama dengan botro, ya robot. Nggak ada fungsinya otak. Kenapa jadi otak itu punya akal, punya pikiran? Karena nur masuk di sana. Wa nafakhna fihi min ruhina. Itu roh nang ditiup ya. Ayat lain. Wa kadzalika auhayna ilaika ruhan min amrina. Roh kada. Ma kunta tadri mal kitab walal iman, walakin ja'alnahu, roh itu nuran. Ah, itu. Nafakhna fi ruhina memang roh. Toh, kenapa disambatakan artinya Nur Muhammad masuk sini? Itu sambungannya, walakin ja'alnahu nuran. Roh itu adalah nur. Begitu masuk di otak, berfungsi. Tapi baru di otak, keliling. Matanya belum buka, matanya belum melihat, kuping belum mendengar, hidung belum ada angin, lidah belum bisa bergerak, apalagi berkata-kata. Tatkala roh itu tadi dimisrakan Allah turun ke bawah, dari atas ke bawah, set, sampai ke mata, matanya sudah jalan, fungsinya matanya melihat. Awal anak-anak halus itu matanya dulu pinandu, talinganya belum mendengar. Jadi waktu sudah melihat itu kita bakuriak kada takajut. Kena ada masanya nya. Pamulaan mendengar itu. Kenapa? Napa lamun abahnya batuk? Urang balum bisa mandangar, tatambaian kan takajut. Nur tadi masuk ke telinga, berfungsi telinganya yang dinamakan basar. Mata yang dinamakan basar, telinga dinamakan sama. Di sini disebut akal dan pikir. Jadi hakikatnya akal dan pikir, hakikatnya sama dan basar kita, Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hah? Nah, ini. Jika tidak ada situ, utak nggak ada. Mata kada melihat, telinga kada mendengar. Ini hubungan Adam sebagai jasmani dengan Nabi Muhammad sebagai ruhani. Kada kawa kada cinta. Coba kada bautak, sugih tapi kada bautak. Bautak, jangan butak. Sugih tapi buta tuli. Ya Allah, sarumahan tuli. Uma ngalihnya bapander. Berapa urang menawar aja kambing kita? Baru ku lapor aja di situ. Inya sama tuli, sarumahan tuli. Sudah kah banih tadi dinaikakan? Ulun dipinang urang aja. Nah, dipinang urang. Iya tuli, sarumahan tuli. Nur Muhammad kada berfungsi. Nah, kalau matanya dijaganya, talinga dijaganya, ruh tadi utuh sebagaimana alastu birabbikum, tidak ada nang menghalang. Tambus semuanya. Mata melihat sampai ke jauh, talinga melihat, mendengar nang jauh-jauh. Di situlah duduknya kuntu sam'ahu, kuntu basarahu. Hadis itu dibaca mudah, diamalakan mudah. Cara tariknya untuk mencapai itu mesti harus kembali kepada nang ahlinya. Nah, kita ini bisa membaca aja hadis, membaca, Tamat sekolah, apa pokoknya bisa membaca. Bisa membaca. Jaka dokter tuh tamat sekolah, dapat surat tamat. Praktik balum lagi. Apalagi menjadi urang nang harat dokternya, perantik aja balum. Nah, kalau masalah keagamaan harus kita melihat urang nang lebih. Ibadahnya Zainal Abidin 1000 rakaat, datunya bangkak batis. Kita apa? Kita mana? Padahal waktunya mulai awal dunia sampai akhirnya tetap 24 jam saja. Tinggal lagi menyukuri. Kita pernah berkata di tengah urang banyak beberapa kali, padahal itu dosa aja pander. Al-waqtu asman minadz dzahab, al-waqtu. Kenapa kita membuang-buang waktu? Kenapa? Padahal kita pernah membaca itu di mana-mana. Kenapa kita masih membuang waktu? Yang tepat waktu diisi dengan musahabah ma'a ahlillah. Kun ma'allah wa illa fakun ma'a man kana ma'allah fa innahu yuwassiluka ilallah. Ini masyayikh itu berkata cuma hikam. Nah, kata nang artinya apa, sedikit tapi padat. Kun ma'allah wa illa fakun ma'a man kana ma'allah. Basahabat aja, kawani aja. Kawani aja. Ujar urang bahari, mesti ada tampiasnya. Ini apa? Anu masih tapahalang lagi nih, masih kada tapi bapikir handak bersahabat tuh. Ini handak sarantang saruntung tuh pina kada tapi bapikir lagi. Kada kawa mangalahakan nafsu lagi. Baibadat di rumah bakawal urang saleh itu pang, ibadat kah kada kah? Ibadat jua, apa lagi? Malah di situ hisnun hasin. Hisnun hasin. Itu misalnya tadi kita bagawi sarongonan, kada bakawal, kada duduk bakawal, kada sarantang saruntung, sama lawan yang tadi handak manginum kupi, basalang batanam. Munnya bakawal tu langsung dibarinya, kan cepat, mudah. Ya kakawa tu bakawan Nabi pang. Nang yaqadhatan, maka kawa. Jangan sampai kita model di Quran, "Ya laitani ittakhadtu ma'ar rasul sabila." Laita litamanni. "Ya laitani lam attakhidh fulanan," yakni ghairan nabi, khalilan. "Laqad adallani 'anil dzikri ba'da idh ja'ani." Waktunya ada, salawatnya ada, ijazahnya ada. Duduk baca salawat, duduk sama Allah dan sama Rasul. Kalau kita duduk membaca salawat, berarti kita duduk itu semajelis dengan Allah dan Rasul. Tapi Tuhan tetap Rasul mislihi. Ya. Ana jalisu man dzakarani. Kudusi kada? Kudusi. Nabinya pang, mun kita duduk baca salawat, bakawan lawan Nabi. Al mar'u ma'a man ahab. Komplit Quran, hadis kursi, hadis Nabi, macam apa bingung, re? Mau ke mana? Badan kita milik Allah, pander milik Allah, nang di dalam sini milik Allah, niat, niat itu milik Allah jua. Punya napa? Jadi kita tidak ada napa-napa, tidak ada apa-apanya. Ana la syai'a. Ana la syai'a. Ana la syai'a. Wa huwa bi kulli syai'in. Wa huwa bi kulli syai'in. Kalau huwa bi kulli syai'in, api aja dulu taparak lawan kain adalah kainnya. Apalagi huwa. Huwa bi kulli syai'in, ini ada lagi pang syai'in kita. Contoh, nadribuha linnas la'allahum yatafakkarun, la'allahum ya'qilun, afala ta'qilun, afala tatafakkarun, kam wa kam. Kita urang Banjar, gurunya bahasa Banjar, nyamannya. Cobaan urang Banjar belajar lawan Arab. Naam la, naam la. Gagawaian jua balajar lawan urang Arab. Iyata, walad inti, walad ana, daraba, daraba pisok. Ngalih. Ngalih. Ini aku yakin bahwa Habib Abdullah Haddad ini adalah Habib Banjar. Artinya urang Banjar, artinya urang Banjar apa? Artinya Habib Banjar, artinya cocok lawan urang Banjar. Kada lamun sidin urang Banjar, kada. Karena seluruh karangan Al-Haddad dibaca oleh urang Banjar mudah kata-katanya, maknanya apanya. Ada jua nang ngalih banar. Lugatnya ngalih, anunya ngalih, ada jua. Jadi itu lain kita ampunnya. Coba dijajah Habib Abdullah Haddad dunia dengan ilmunya menjajah. Habib Abdullah Haddad umpat perang Uhud, umpat perang Badar, umpat. Buktinya di belakang sini, nah, bahas apa? Nah, sidin bepadah, bingung urang memikirakan, maka sidin dudi banar. Nah, pahamlah. Dudi keluarnya. Artinya, nah, tu, innallaha ala kulli syai'in qadir. Mau ke mana bukah? Mau ke mana? Kalau sudah Tuhan kuasa, mau ke mana? Ya, kaya sidin badusta, kaya bakaramat nang kaya ini ya. Hah? Hah? Ya, kaya sidin salah, kaya bakaramat pang. Ai, gula kah, ya, kaya tasalah maandak, maulah marasa manisnya. Pakai hidung. Dimapa handak marasa manis? Nang jadi ada karasaan nyamannya kalu bujur. Pas andakannya. Contoh. Turun Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka sini. Lalu, nah, ada sudah napas. Wahin Nabi Adam. Acai! Wahin. Kenapa? Ujar guruku, Jibril kada sempat habis mambuangi tanah nang di lubang hidung sini. Ya kan Nabi Adam dari tanah. Jadi ada situ jadi wahin. Nah, ya aku balik ke hidung tu ja. Waktu bahari kisah Nabi Adam nah. Limbah cing itu Nur Muhammad turun ka muntung lalu mengucap alhamdulillah. Ya kada Nur Muhammad di muntungnya kawa pang membaca alhamdulillah. Kadanya ada pang hinaknya, ada pang penjanak, nggak ada pang pendangar, nggak ada pang otak pikir macam-macam. Supaya tahu lawan Nabi Muhammad, supaya yakin lawan Nabi Muhammad, supaya cinta lawan Nabi Muhammad. Kalau bisa rindu, kalau bisa asik, asik lawan Nabi Muhammad. Nang ujar kamanakan kah, asik ah, asik ah, asik ah, asik ah, asik ah, asik. Asyiqil ahwa. Apa? Kalau sudah asyik, ah, asyiknya, ah, asyiknya. Itu. Ada jua nang tuha mandangar, pandangar sidin tasalah, Nur Muhammadnya kada dijaga, lo salah dangar ah. Asyik tuha, asyik tuha, nah, asyik tuha, asyik tuha. Macam apa inya Nur Muhammadnya kada tapi bujur lagi sudah dia di talinga. Asyik tuha, ya. Urang asyik ah, asyik ah, asyik, asyik Apa nih? Asyik tuha, asyik tuha. Mana? Kasihan aja ah. Jadi jangan asyik tuha lagi lah kena kata. Karena Jibril bingung. Asyik ah. Napa? Tahu lagi ya. Tahu lagi asyik dari pang. Ada. Ada ulun malam Sanayan dulu kah? Nang ulun menangis, Bib. Nangis banar kalo. Pian tahu lah jadi menangis. Kalu nih punggung ulun ini handak patah tulangnya, matinya ulun duduk kan mintu malam tu nah. Ya kalo. Sangkan pian napakah, saka rawan napakah, nabi kah ada napakah, mun nabi tu ada terus. Ini apa? Lawan ini sakit tahu kah bungong. Ini ada pian nangis jua kalo anta. Menangisan jua banyak ya, menangisan ja macam-macam tangisnya tuh. Macam nangis banar tuh. Rusak muha ulun melihat videonya, ulun siaran ulang. Oh, mana mati. Muha sudah kada bagus tadahulu. Bawa manangis napa aja. Kada dua kali kada bagusnya. Ini nah, anu rupanya sudah tulang-tulang ulun ni cakar rapuh. Pak, sudah kada pita kada anu tu nang bakeretek lalu. Nang pita bakeretek sudah. Anu, ingat aja pang kisah julak, kisah Sarawin. Mati lawas. Ingat aja. Sarawin bawasiat, amun ulun mati, kapan kena lah lawan kalambu ulun nang buruk nini nah jar, nang batai umanan. Mati kapan ya? Masuk dalam kubur. Ngaran gin kisah Sarawin, artinya ya, artinya dia diulah-ulah lah. Mun kada diulah qadimah. Masuk di kubur, datang Mungkar Nakir, bawa gada, "Man rabbuka?" "Ulun mati lawas." Itu pang. Napa dalilnya? Kapan ulun tu nah batai umanan? Bujur jua jar mereka. Bujurnya. Kenapa pian jadi melakoni hanyar aja? Kada melihat lawan ulun kah? Atau kada melaksanakan tugas dengan tepat kah waktunya? Napa? Kisah banar aja, kisah. Ada jua nang ditakuni Mungkar Nakir pulang, "Wa man nabiyuka?" Ditawaakannya Mungkar Nakir, iya banar tawa istak. Kanapa ditawaakannya? Ujar Mungkar Nakir, "Kenapa tertawa?" Pian ini handak balajar kah? Handak malajari kah? Mun handak balajar, ulun lajari. Amun malajari, ulun balajar. Jadi ujar Mungkar, "Apa habar, Kir?" Ujar anu Nakir, "Terserahnya aja kare." Artinya urang ni fana fi Rasulillah. Ada nang manakuni siapa nabi nyawa? Ah, pian hanyar aja katahu. Atawa balum tahu kah pian jadi batakun. Dianggapnya Mungkar Nakir batakun. Kada manakuni. Sabab urangnya baluman mati sudah, uma mangaji banar urusan nah. Lawan guru nang internis. Mun handak mangaji bakawan. Lamun nang tuntung bulik, tuntung bulik. Lain itu hanya musahabah tabarruk. Banar aja. Kada takhalluk. Nang ngaran nang orang wa ta'addaba, wa tabaddaba, wa ta'addaba bi akhi, wa takhallaqa bi abi. Itu kalu urang takhalluk, sarantang saruntung. Habib Hasan Padaat sarantang saruntung lawan Habib Alwi Al-Haddad Bogor. Oleh sebab itu yakun khalifatan lahu. Habib Muhammad Ketapang takhallaqa bi Habib Abu Bakar Gersek karena sarantang saruntung. Habib Husin Jumbang kanapa jadi kaya itu? Karena sarantang saruntung lawan dangsanaknya Alwi Bogor. Di sini. Wa Al-Faqir alhamdulillah ada sedikit mencium-cium bau jauh-jauh karena pernah musahabah lawan Sarawin Abdan 20 hari 20 malam. Allah Ta'ala maras, kasian ja Tuhan ini pina bakawan banar bari ya. Ada jua tacium-cium jauh-jauh haja ah. Tacium jauh, jauh-jauh tacium. Alhamdulillah jua. Tahu jua di Allah, tahu jua di Nabi. Am, tacium jauh-jauh. Ya katidak semalam mendengar habar aja nang Allah, mendengar habar. Nabi mendengar habar, mendengar habar. Ini nah Nah, lamun ikam kada tahu nang milik Allah ilmu, rasa ikam ampunnya, kada sombong lah. Sombong itu iblis. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Ya kalo? Amunnya kada tahu amal itu milik Tuhan, rasa inya nang baamal. Nah, iya nang syirik. Wallahu khalaqakum wa ta'malun, macam apa? Macam apa handak supaya jangan syirik? Lamun kada dijaga hati, hati itu innama summiyal qalbu qalban li kathrati taqallubih. Inya nah baalihnya itu cepat banar. Baalih-alih itu cepat banar baalih-alih. Lamun kada dijarat, tapi mun kita manjarat kada kawa jua. Mun Tuhan manjaratakan, ya sudah. Wa rabatna ala qulubihim idh qamu faqal. Ya kah? Ya kalo? Nah, itu. Wa rabatna ala qulubihim. Pamuda aja urangnya, umur 11 tahunan aja Ashabul Kahfi itu. Tapi wa rabatna ala qulubihim, hatinya sudah mendapat, kada buka ke mana-mana lagi. Wa asbaha fuadu ummi Musa farighan. Kada ada pikiran lain. Hanya itu aja. Itu arti farighan. Kita umur sudah berapa, apalagi kita sudah diangkat urang jadi guru, tangan diciumi urang, pabila lagi handak bamusahabah, nang kaka ini bamusahabah? Pabila? Salam magrib isya dibacakan manakib urang kaka itu. Apabila unda sini sudah kada ada lagi jasad, kitab unda ganti unda. Nah, manakibnya dibaca. Muhammad bin Ali Fadil Muqaddam sudah wafat, tapi riwayat sidin ada. Hadir, waktu itu hadir sidin. Berarti kita serantang-serantang lawan sidin. Ayo, daripada di rumah kita baca Quran, apalagi di rumah guring aja. Ah, kita ni kan menyambah siapa garang? Allah. Kadanya menyambah ijai pang, menyambah ijai ya. Mun unda ka situ ja bahabis, bah mulia ai si ijai. Ah, itu ngarannya menyambah ijai. Maka nyawa la ilaha illallah, Allah disambah. Kadanya menyambah unda pang, kalu kabanyakan nang kada datang tu, pabila unda ka situ jar, anu menambah kamuliaan inya, kadanya mau mintu pang. Di situ ada anunya, ada syiriknya di situ. Artinya seakan-akan urang datang kamari menyambah aku, bukan menyambah Allah. Pahamannya urang nitu. Urang nitu pahamannya. Iya, nang lalu nang kisah juara bertahan ta ya kisah. Ilsat juara bertahan, Ilsat. Itu pang. Sudah bukahnya Allah menentuakan bukah mubarakah. Tanah kita, tanah Makkah sama, tapi Tuhan menentuakan di Makkah itu ada Baitullah. Mau ke mana kita handak tawaf? Coba tawaf di hadapan rumah, di kuliah rumah. Nawaitu an atufa, kada jadi apa-apa.